Некъа сатидам беш, тӀулгашка хьийжи, дай баьхна гӀирсаша. Хилларг довзош, цу тӀулгий тергӀаша шайн мотт бийци. Хьан баххо са даймо, яхначу хенахь, йоза а хьайн доцуш, барзделла баьхна, къийсам яхь эгначу хьан тӀулгий белшах, гуш ду кхаа яздина сан дайшка кхаьчна. Ӏовдал комаьрша яц, берда доцуш чехке яц, тӀаккха хӀума лачкъош яц, кхаба мегар ду зуда олий, олуш хилла кху марда. ТӀаккха хьекъал долу стаг муха къастор вара хьан аьлча, тхан мардас, Дала гечдойла царна. Хьекъал долу стаг собаре лахийта аша аьлла боху. Собар долуш валахь, хьекъал хир ду. ТӀаккха иштта. Баккхийчара лелийна хӀуманаш, дийцина хӀуманаш хьалавоьдуш, собаре а хуьлуш, хьадогӀуш ду-кх. Замано таӀийна цу тӀехь и бан. Сан марнанас дуккха хӀуманаш лайна хир дара, тӀе ваьхкина нехан юьртара тӀе йиъна ма яй со тӀаккха. Даиманна дика зударий ма ца хуьлий. ТӀаккха дуккха хӀуманаш лала ловш, ца гӀовга хьеха а хьоьхуш, даьллачу вонна, хӀуманна иштта са а тухуш, собар хила дезаш ду-кх массо а хӀуманна тӀехь. Эцу тхан марненан собар хилла-кх. Веа кӀант вара цуьнан, эцу веа кӀант, цуьнан ворхӀ кӀант вара, и ворхӀе нус, хаза таръелла, цхьа а дӀаяхийтина нус яц. ВорхӀе нус таръелла, дукха хаза Ӏийна. Марнана гӀо хилахь, дӀагӀур ма бара уьш. Марнана чехка хилча, несарий цхьаберш чехка хуьлу, цхьаберш чехка ца хуьлу. ТӀаккха тарбала гӀиртина-кх и, марнанай гӀиртина шайн несарий тарба. Цара гайтина пример ю-кх хӀинца оха хьаэцнарг. ТӀаккха несаршца массо а ма нисделла а ца волу. Аса тхайн марненан хьаэцнарг эцу несаршца собаре а йолуш. ТӀаккха царна хӀун лаьа а хууш, царна хӀун лела деза а хууш, сайн берашкара цара цатам баларна а кхоьруш. Иштта и царна юкъа хӀоьттина хьайогӀуш ю-кх. И сан марнана а хилла иштта, со ю-кх хӀинца иштта тхо кхарна. Сой бахьанина хӀокху хир хӀума галдаларна кхоьруш ю тӀаккха. Нисбала безаш ма бай, хӀо шун ненаш хьабалийча нисбан безаш ма бай уьш. Хьан йоӀарий санна хеттачхьана гений ца волу дӀанисбохуш. Некъа сатидам беш, тӀулгашка хьийжи, дай баьхна гӀирсаша. Хилларг довзош, цу тӀулгий тергӀаша шайн мотт бийци. Хьан баххо са даймо, яхначу хенахь, йоза а хьайн доцуш, барзделла баьхна, къийсам яхь эгначу хьан тӀулгий белшах, гуш ду кхаа яздина сан дайшка кхаьчна. Нехан юьртара тӀевеанчо цӀе йоккхуш ца хуьлу. Юьртарчу нехан хӀокху лулахь яра цхьа зуда. Дала гечдойла цунна. Иштта жима беранна ша хьаьжча, ва йоӀ, ва кӀант олий бен. ХӀо юьртара цхьана бер, цхьана цӀе ца йоккхуш. Еликх и зуда. ХӀай кӀант, хӀай йоӀ. И аларх цо массарах тӀекхаьччахь. Хаза, хаза хилча, нехан юьрта тӀе веача муххале. Хьалхе дуьйна хьадохуш хӀуманаш ду уьш. ХӀинца тӀаьхьа тӀелаца гӀерташ лацалур ма дацара и хӀуманаш тӀе. И хьалхе дуьйна лелийна, лардина хьадеана хӀуманаш ду уьш. Делахь хӀинца цхьадолчу берашка хьо хӀума ала вахьа а ца ваьхьа. Хьуна дуьхьал хьаолу. ТӀаккха цхьаболчара ахь аьлларг до, хьалоцу. Суна ца хаьа. Шайн чохь дуьйна Ца леладо хир ду-кх и хӀумаш. Воккхачун некъ ма хадабелахь. ТӀаккха воккхачун оьшучохь накъостал делахь, хӀара делахь, и делахь бохуш хьалха хьехара уьш. ХӀинца ахь хьехчий, иза бераш шайна лиънарг бен дац ца до. Дукхах долу хӀума. И хӀума галдалар, гӀиллакхаш хӀума юкъара дӀадовлар. Иза телефоне бехк хета суна. Делахь хета. ХӀинца Ӏад тӀе чудайла Ӏаш ма дай и кегий бераш. ХӀокхунна а хаьа иза телефон чохь массо а хӀума. Тхуна ца хууш долу хӀума хӀокхунна ша дерриг а чохь хууш ду. ТӀаккха иза телефонаш кхиош ма дай и цхьадолу бераш. Цара кхиош. Чохь болчаьрга ла ца доьгӀу, баккхийчаьрга ла ца доьгӀу хӀинца иза телефонаш чохь, телевизораш чохь. Хьалха телевизор яцара. Хаза вовшийн тӀе а долхара, чу а долхара, белхий хӀума хилча. ТӀаккха хи йисте водара, хӀинца-м хиш массерий уьйтӀахь ду почти. И хи тӀе вахара хӀума дӀадаьлла. Марзонаш дӀайовла. ХӀинца. ДӀадаханарг моьнашца улкаш а дуьйцуш, леррина ладоьгӀча аз хеза вайна, хӀара ю дай хилла, ков-керта юьйтий, замано таӀийна цу тӀехь и бан.